Get inspired by the everyday heroes of Whittlesea. Meet Sibusiso Molefe, making a real difference in our community. The inspiration. Mina igama ndinguSibusiso kwaMlifi ekhaya ndilapha eSada ngokuhlala. I-organization endisebenza kuyo yi-C to the J Foundation. Umsebenzi wethu ke luphuhliso, ukuphucula kunye nokuqoqosha izimilo, i-community kunye neetalente zabantu. I-organization lena ndiyirejistarishe ngo-2023 ndikunye ke namalungu amathathu, uZimkhitha Njalvane, uNontobeko Molefe kunye uArtie Matshini uzosijoyina mva. Bakhona ke nabanye kodwa ke ngoku bona impepha asikagqibi kakuhle because yile nto kuthiwa yi-board of directors leyo yale organization. So u-2023 ngunyaka wethu wokuqala nale projekthi ke ye-Community Resource Centre iqale kwangaloo nyaka. Mna ndizelelwe apha eSada, ndilapha eSada nje oko ndahlala apha inoba yiminyaka mithathu endingazange ndake ndahlala apha xa ibumbene nayo because andiwugqibi unyaka kuloo ndawo ndiyabuya. But xa idibana loo minyaka ndike ndiphume ndiyohlala kuloo ndawo loo 6 months, loo 7 months, yiminyaka emithathu uqokelelana kwayo. So loo nto indenze ndanothando lweSada, indenze ndanolwazi oluphangaleleyo malunga neengxaki iSada enazo. Xa ndithetha ngeSada ke ngoku mna andibiki le ndawo ndihlala kuyo because ezi ndawo sihlala kuzo azinamagama zona. Even though ke kukhona amankcenkce, iBhofolo, Forum, amadaka, oondlambe, oontoni, mna yonke le ndawo ndiyibiza as iSada even though ke accurately kusenokwenzeka ndirongo. So ulwazi lwam luye lwabangela into okokubana le mbali mna ndinayo yokusuka kwicala le-hip hop, community building, activism and what not, yandibangela into okokubana eyam i-community ndingayithathi as only creatives okanye artists but ndijonge the lived community, meaning aba ndihlala nabo bona bangekaziqondi iingxaki zabo, abanye bazaziyo but kunzima udila nazo. Indlela esibonisana ngayo kwesaa space se-creative arts sibangela into yobana ukwazi usuka kule ndawo ukuyo ngengqondo nangomzimba ngelinye ixesha xa ufumene elo thuba. So ndiyakwazi ke ngoku ubona uba ezinye ii-solutions kwezinye iindawo zenziwa njani for the challenges we have. Yeyona ndlela ke ibangele into yobana mandiphele ndiseka lo umbono. Zonke ndiziqala nge-passion and zonke ndiyakhathazeka xa ndiyimisa uba mayike ithi qha ndike ndihoye ethile. Umzekelo kwa umculo, umculo ndibhizi nguwo nangoku mna ndingasabonakaliyo eqongeni. Even izinto ze-development ye-business within the creative arts zezinye zezinto ndi-passionate ngazo. But le iprojekthi ngoku ndifowukhase kuyo it's about i-waste, it's about i-access to properties. Even though i-resource centre yona itself is about access to information, yona iprojekthi le ngoku sibhiziyo it's about access to ii-properties because nam kuqala ndisebenzela endlini. I'm not supposed to, I'm supposed to be having an office establishment okanye indawo endithi ndiyaphuma ngoku ndiyosebenzela kuyo. Silifumene igumbi lokunxusa eholweni as ne-CJF for ukuqala i-community resource centre le sithetha ngayo, ayilolethu. These are the things that we want for everyone else as well as us. So si-passionate ngoku about finding the spaces to work on, and this is why I believe le ndawo sime kuyo namhlanje is important for this interview because currently we have an application that we've lodged with the Enoch Mgijima local municipality. We've lodged it kwangalaa nyaka ndithi sasiziseke ngayo, which is 2023, and then the application, it was formally acknowledged last year. So
Ngoku sikuloo process yozama ufumana lo umhlaba sikuwo ngoku for ukokha the actual resource centre ke ngoku. Unfortunately nje uba kunje akuklinanga thina, but ke mandiyiqale ngolu hlobo. Siklinile thina 2023 to demonstrate okokuqala okokubana sinomdla wale ndawo. Soon as we applied, saye sanento ethi masikline ke ngoku so that if iyaphendulwa i-application yethu kwamasipala, i-community sesiyibonisile into yobana sinomdla wokuyitshintsha le ndawo. Unfortunately ke njengoba ndisitsho into yobana i-application kungona izohoywa last year 2025. So from 2023 up to 2025 kuye kwakho igephu sityhafile nathi besicinga fanuba i-application izawukhawuleza, sizawuhoyeka, sizawukwazi umobilize i-community and all of these visions we had. So ebutyhafeni kwethu ke ngoku asiyekanga ukusebenza because we were piloting i-community resource centre yelaa xesha. So into esiye sayimisa yile ke ngoku yokuklina singaphendulwa because izawuba kukophula umthetho uoccupya indawo ongekho legally obligated okanye legally qualified to occupate. Ayinguye no-occupate eli gama but occupy. So siye sanaloo nto ke ngoku into yobana masike sime singophula umthetho. Kwahamba ixesha ke saqonda into yobana make siphinde sikline because aside siphenduleke. Siye saklina ke na-last year nge-12 kaNovemba. I-community isincedisile kakhulu koku kuklina and a lot of people were involved from the community, including some of the officials from umasipala. Ndingakhankanya uMr Mngese apho osincedisileyo ngee-plastic bags kunye nokusithumelela abanye abantu from other spaces like u-E_P_W_P into yobana khanincedise phaa. There are lots of those support systems we've had through the community as well as the municipality. Community ke idoneyithile a lot of ii-resources last year ukuncedisa apha. Oomama uqolo bedoneyitha i-R1,000 for uba mabatye abantu abaklinayo, abanye bedoneyitha ngeedrinki bafike nje badrophe off. There are a lot of people, ndandibabulele ke, so this is not for that. But this is to say into yobana we've got a lot of support for le iproject. Ukuklina kwethu ke ngoku last year 12 November ndiyabona uba kuko mhlawumbi andinawuba sure but ndicinga uba kuye kwavuselela into ethi bayayifuna nyhani aba bantu. Saye saphendulwa ke safumana le mpendulo ndithetha ngayo. But laa mpendulo ize ke ngoku inento esixhesha ngokuthi khuphani i-letter of guarantee ebonisayo into yobana uba siyaninika le ndawo nizawukwazi uyokha. Mind you, for 2 years we've been asking into yobana kufuneka ntoni from thina, zintoni esizenzayo ezisibangela into yobana singaphendulwa. How can we remedy ezi zinto? Yintoni ezawulandela after this? All of these questions were left unanswered up until that point. So we felt it unfair obviously into yobana sizawubekwa ke ngoku kwi-deadline yoba I think it was 26 November, andikho sure, but just within that space of time, it was expected for us within 2 weeks to furnish law letter. That was the huge challenge. Siyile kuyothetha nomasipala, sathumela nee-emails, was extended up until 19 kaDisemba. Still, that didn't make any difference for us. Remember, we are an NPO. So for i-NPO ukuze ifumane i-funding about indaba yokokhelwa umhlaba and what not, it needs to produce a document ethi you have tenure okanye permission to occupy le ndawo niyicelela i-funding. You can't just ask for imali kungaziwa uba uzawuyibeka phi le mali, uzawukokha phi. So that was the whole argument esasinayo, but ke up to date asikaphendulwa. So just a few weeks ago, I think about 2 weeks, if I'm not mistaken, okanye last week Friday, yes, last week Friday, there was an ANC rally ebisenzeka apha eholweni ngaphaya. That celebration yerali nalapho ndiyasola andikho sure, but it led to into okokubana quickly, because umeya would be a keynote speaker kulaa rally, uzawuba lapha. It led to into yobana the day before that kukhawulezwe kukline kube ngale ndlela uyibona ngayo ngoku apha. So I am left as a person who has been involved in the project to assume ezo zinto zinjalo zokokubana
when we as the community cry to the municipality saying into okokubana sicela uncedo, because one of the major issues ebesizikhalele yile yokokubana both ngelaa xesha lango-2023 nangeli la-last year ngosiklinayo, eyethu inkunkuma ibihlala apha. We were not offered any solution for uba mayithuthwe ingaphindi ihlale kwalapha ihambe. So besiklina siqokelele sibeke apha okanye sijulele kwaphaa ngaphakathi, so ifana ingathi nathi siyapholutha same time. So there's a lot of that in terms of challenges, but there's been a lot of good that's been happening, because ngoku conversations like this one are being had. We've also requested umasipala uba make sihlale. Unfortunately, we haven't had an opportunity yokuhlala nomasipala, but all of these conversations now are happening, and I'm hopeful into yobana the context of the conversation will change into, okay, ninikiwe ngoku sinincedisa njani to fundraise. Okokuqala, le ndawo ndifika kuyo ngoku, it's what we are getting ready to do. Sizawuba ready for ufundraiser, because laa leta ibifunwa ngumasipala yinto ebesihleli siyazi uba izawufika ixesha loba yenzeke. So even though bona besiqweqwedisile, thina yinto esisafuna ukuyenza kakade into yobana sifundraise for ukokha le resource center. Izawudinga a lot of uncedo from i-community ke loo nto, ayonto izawuphuma mntwini omnye, because mkhulu lo mhlaba, ivision yethu inkulu kwayona. So there's a lot of i-support esizayidinga from the community at large, not only the private sector, not only the public sector, but the community at large, individuals as well. Okwesibini, there is a lot of acknowledgement mhlawumbi engenzekiyo from i-support esiyifumanayo from urhulumente wethu. Ixesha elinintsi kuhayilitheka ezi zinto zi-negative. Nathi xa sithethayo uzawufika sithetha ngezi zinto ezininzi ezingenzeki kakuhle. Apha sikwi-ward community based municipality. Ithetha ukuthi loo nto sicalucalulwa ngokweewadi, even though thina we might consider ourselves as one community. So out of those, there are ward councillors. I've had a lot of support with this project from the onset from Ward Council Ernesto Mavango. We've had a lot of support, as I said, from the office ka Mr. Mgese, which is unit manager walapha kweli cala lase-Whitley C. We've had a lot of support from Mr. Mpemba as the official yakwa-local economic development kwamasipala. These are the people who have been by our side every step of the way. Sifumana indawo ngenxa yabo, sibhala ii-support letters ngenxa yabo, sifakwa kwi-IDP ngenxa yabo, sibhala ii-MOUs in preparation for i-agreement esiyifunayo nomasipala ngenxa yabo. There's a lot of work that has been done behind the scenes which doesn't get enough highlight in my opinion. So I take this time to properly thank abo bantu. There is a lot of support from the community as well. Bona ke baninzi kakhulu for me to mention by name. But what I would like to say, i-Whitley CTV namhlanje took a major step, ndiyayibulela nayo. Enkosi Rhotman. There's a lot of izinto ezenzekayo ekuhlaleni that go under the carpet zingekho exposed. As a result, abantu bakuthi baphela betyhafa okanye iminqweno yabo ifana mthanyana ngenxa yokokubana akukhange kuvezwe okokubana bakhona benza into ezithile. So this opportunity for me I'm grateful for, because ngoku izawufika nakwezinye iindlebe le yoba sibhizi yile nto. Asikayiwini ke ifight yethu yokokubana siwunikwe lo mhlaba. So I would again plea to ile nto umasipala to consider iplea yethu for ukunikezelwa lo mhlaba. Andikho sure yintoni ebambileyo, but whatever it is, I'm sure it can be resolved because we are willing and asikho sodwa. So even if mhlawumbi yenye yee-issues leyo yokokubana asinawumelana nayo kuba singabantwana, noko ndicinga uba bakhona nabantu abadala abasixhasayo abanokwazi bona umelana nabo ngamava as well as nange-resources. Physically, i-resource center iye yarana from August 2023 up to February 2024. That was its 6 months for i-pilot phase yayo, which was when we were proving the case into yobana this is something worth it. I-impact report ke ikhona apho khona sibonisayo uba sincede abantu abangakanani within that short space of time.
ile nto i-vision, it wasn't only to assist aba bantu sasibanceda ngelaa xesha, because i-support yasuka ixesha elinintsi kwii-students ziaplayela izikolo. More than 400 of those students were assisted. I'm sure more than 100 yaba successful, because I've had countless le nto thank you messages zisithi sikwazile. I-resource center yona ummo wayo is to provide access to information, as I said. So the first thing we did was to provide internet for free to the community. Okwesibini, ukuprovayida ii-computers kunye nele nto nee-tablets nee-laptops for abantu to do yonke le nto bayenza on the internet. We also assisted abantu ke ngoku, whether umntu ukhangela umsebenzi okanye ukhangela isikolo okanye ufuna uqala ibhizinesi, ufuna uzenzela ii-C_V zakhe and all of these other things. So we were just there to say into yokubana zikhona ezi resources. Of course, we did not take over ii-businesses zabantu. If umntu ufuna ukwenzelwa i-C_V besingamenzeli ngokwethu, zikhona ii-services ezenziwayo around. So these are some of the differences ebezisenzeka, whereby kukho ii-internet cafes, kukho ile nto ii-community businesses eziseva some of the things we are doing. So we didn't take over their businesses, but we supported abantu abakwazi uzenzela for those things, but they didn't have access to internet. They didn't have access to information. So that was our major goal. Besi-operator ke from Monday, okanye mandithi besi-operator uMonday, uTuesday and Thursday, from 9 o'clock up until 3 o'clock okanye 3:30, sorry. So ngoku siye sayivala i-pilot phase as uba ndisitsho ngoFebruwari 2024. I-resource center ngoku inesaa space for ukuncedisa i-community ezo zinto ifuna uzenza. Umzekelo, ngoku we are in conversation with uSisikhanyisa Bhunu, ufuna ukuzisa imuvi yakhe kweli cala azo-odishina abantu. We have opened up the spaces sase-community resource center to host those auditions. Ii-dates ke asazikhankanyileyo seyi-16 ne-17 kaFebruwari, but those are not official. Look out for i-information e-more official xa isegqityiwe on our social media pages. Sikho kuFacebook ixesha elinintsi ke as CJF, the letters CJF dash Community Resource Center Network. So we offer those, but mna ndiyafumaneka to take such submissions xa uneproject efuna uyenza e-community resource center. The only thing that we do not allow is for ii-projects ezizawubhatalisa kwi-community. So that's the only condition esinayo. Iproject oza nayo, it should be for free. We did a lot of projects with uDepartment of Social Development, apho khona workshop abantu on financial literacy, ezisa ii-programs zakhe zoba kukho i-funding ngexesha elithile and all of those things. Those are free programs but azikho accessible to the community. So we call abantu to come and host those up. Don't only work with the government as well, njengoba besitsho into yobana uSisikhanyisa is a private citizen, a-community member naye yalapha ekuhlaleni. So nawe, if you do have such, you can come through uzokwazi uhosta e-resource center. Mandibulele kwabantu bonke abandichongileyo. Ndibulela again iWitlisy TV for making such a platform available, because ukuyenza kwayo available, it's when I also saw the impact that I am making. Ixesha elinintsi sisebenza kungekho mntu uthi enkosi, sisebenza kungekho mntu uthi ndikubonile. So ndiyayibulela laa opportunity. In terms of i-highlight, I'm sure ngabo abanochaza uba bona baqaphele ntoni, because mna I'm in this work every day. I'm in this work ndijonge inkalo engaphaya, izinto endingekazenzi, izinto endisendizenza ngoku nezinto endisendizenzile. So there are a lot of ii-highlights for mna, the potential highlights, the possible highlights ezenzekayo ngoku, the opportunities that open, and the rewards I've already achieved from the ones that I've done already. There are a lot of izinto. We are just in the fight for property access. So leyo yi-fight engekho lula, because it's not like ndinayo imali yoyithenga iproperty. So I'm just grateful that I'm being offered an opportunity by government to apply for spaces. Sizawuthetha more ngoku nathi ngezinto esizenzayo. Ixesha elinintsi ndingumntu ongasathandiyo uvela ekhamereni,
but ke ndiyafostwa ngoku because nabantu abandimentorishayo ecaleni bathi, Sibusiso une-voice, use it. So ixesha elinintsi ngoku I'll be more visible kwamna talking about ezi zinto sizenzayo. Ixesha elinintsi kulo unyaka sikuwo sizawube si-fundraiser for le into yokumisa le resource centre ibe possible. Sizawube siaplayela lo mhlaba, sizama kangangoko into yobana umasipala awunikezele kuthi. Sizawuzama ukufumana inkxaso kangangoko kubantu, so please make yourself available because nathi asizunazi nonke ukuba ningobani abakholwayo zizinto esizenzayo nabanendlela yokusincedisa kwimizamo yethu. But we would really appreciate loo ntsebenziswano because mna ndinento ethi i-recognition le ndiyifumeneyo ayinanto if ayina-impact emveni koko because we are not doing it for the fame. I can be recognized ugqiba kungenzeki into, then what? So i-goal yam mna is to get recognized and use that recognition to leverage and mobilize more resources of support. Then ke ngoku we make the impact ebindenze nda-recognized in the first place. That way even if mna andikho kukho omnye umntu ovelayo phambi kwezi screen, it's something that continues to be done. So in the future, it's just that we are applying for a resource center. We are raising funds for a resource center. One thing I can note is that i-resource center yinto eqalwe yi-Situda J Foundation. I-Situda J Foundation yi-non-profit organization. As a non-profit organization, si-relaya mostly on amavolontiya. Whether we are talking abantu abakwi-board okanye abantu abakwi-staff, but ixesha elinintsi siyavolontiya, especially ngoku singekabi nayo imali yobhatala abantu. But iinjongo zethu kukuba abantu abasincedisayo siphele sibabhatala. Asikafiki ke apho. So ndingalivuyela kakhulu uncedo labantu abathi ndinomdla wokuncedisa. Ndinikezela ngexesha lam, ndinikezela ngee-resources zam, ndinikezela nge-access endinayo and all of these things. So mna ndiyafikeleleka to anyone. NakuFacebook inamba yam ikhona ixhonyiwe phaa yondifihlwayo 0728362518 oko. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.